Ялсене аталантарасси, ҫамрӑксене яла илӗртесси, хӑтлӑ ҫурт туянма пулӑшасси. Ҫак тӗллевсене шӑпах Ял ипотеки программа пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пӗрремӗш нухрат илекенсене саламларӗ. Я желаю, чтобы вы на самом деле вот обрели на самом деле очаг вашей семьи. И самое главное, в этом вот в вашем доме всегда звенели детские голоса. Хӑтлӑ ҫурт илесси Таймаскинсен ӗмӗчӗ пулнӑ. Икӗ хӗр пӗрчи ӳстереҫҫӗ Даниилпа Дарья Таймаскинсем. Ҫемье Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте тӑваттӑн хӗсӗкрех, пӗлтерет ҫемье пуҫлӑхӗ. Халӗ вӗсен ҫурт кӑна мар, пахча та юнашарах. Кӳкеҫ поселокӗ Шупашкар хули ҫумӗнчех вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ялта пурӑнатпӑр тесе туймастпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ҫурт, пысӑк пахча, ачасем унта выляма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫех ял ипотеки программа пулӑшнипе. Таймаскинсем ҫывӑх вӑхӑтра туяннӑ ҫурта куҫма палӑртаҫҫӗ. Дарья Таймаскина пахчара чечексем, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ӳстерме шутлать. Олег Николаев ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансене тӗрлӗ енлӗ хушма пулӑшу парассине шантарчӗ. Сӑмахран, ҫемьере 3 ача пулсан, вӗсем ҫак ял ипотекине 0,1 процентпа илме пултараҫҫӗ. Ытти категорисене пӑртак пысӑкрах пулӗ, анчах та ҫӑмӑллӑх бюджетӗнчен ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ пулма пултараҫҫӗ ҫак ҫынсене. Ҫак правилӑсене, ҫак проект, вернее, правилӑсен проектне паянхи кун ял хуҫалӑх министерствинче хатӗрленӗ. Ҫак правилӑсем паянхи кун тӗрлӗ министерствӑсенче килӗштерӳ ӗҫне, килӗштерӳ ӗҫӗсене ӗнтӗ йӗркелесе янӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир ҫав правилӑсене кабинет министрӑн ларӑвӗнче сӳтсе явса ҫирӗплетме палӑртатпӑр. Паян сертификат илнисем те, ҫак йӗркесене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн кивҫен илекенсем те ҫак проектри майсемпе хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.